«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Рекомендация. Тәҡдим. Рекомендация президента. Президент тәҡдиме. Рекомендация президента. Президент тәҡдиме. Радий Хабиров после рекомендации президента Владимира Путина объявил 31 декабря выходным днем. Президент Владимир Путин тәҡдименән һуң Радий Хәбиров 31 декабрҙе ял көнө тип иғлан итте. Радий Хабиров после рекомендации президента Владимира Путина объявил 31 декабря выходным днем. Президент Владимир Путин тәҡдименән һуң Радий Хәбиров 31 декабрҙе ял көнө тип иғлан итте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».